Annwyl bawb, alla i ddim rhannu'r profiad hwn. Mae 'na bwysau yn tynnu ar bob gair. A does gen i mo'r nerth i'w dweud. Mae 'na deimladau wedi celcio tu mewn i mi. A phethau na fedrwn ni siarad amdanyn nhw. Rhwng sgyrsiau ceiniog a dimau am nosweithiau allan a be ti'n neud blwyddyn nesaf? Bodlonwch ar newid man fy mrawddegau. Bodlonwch ar Mae hi'n anodd. A mod i ddim fi fy hun. Rhyw ddiwrnod, bydd fy nghadw mi gei yn llawn. Ac efallai, bryd hynny, mi dara i fwrthwl ar serameg fy myd.